WF diplomata soho cara Tripurarajo sini bubuk raja jangan tongso ini utung bay yang jod kena bonor logi di unai sengkini ini sang kalmani kaham seng bini logi tonggo sini cara Tripurarajo ni sini boror bomno seng kedeng sini pana bak nai nai je sukman nai bubuk rana logi di lain nai bubuk ra je Tripura general bo edisi bo deru thai borok no Tripura sabuk borok bukung barabo tonggo sini general ni bisma botongo edisi botongo a borok no sengkuno rene phano ani hamja bumni bisumtei jot ko Tripura sano ang khutung sini pano bak nai abone bagai brirok beku jaha phano sunone chubawi sam khayu nai bubukran utuk bati nora hazar borong bakali tongo jeng jetimban tongto sini bubukran songoro tongte mak rumo bubukran sang khamani ke belai kaham kuboti bo sang khamani bagai ini asuk jora agu jeng ini general khairogo jeng keteng pakinano jot kono sini bubukran tini naruni oboto edisi dan general kelai general busuk jarata itnar khutung bakjaka tini lokorona busuk family ra bakana sinra prai buchara chmoto haising bakna jingno borok rekha prai 1 keji katoti remano jing protekte borok no paso khainai babe rekha tang chani bu khainai kebo manya hiya te sunan nai relaja sini bubudran ni prai angde ang sini di WF ni syarat Tripura ni bajar ni member ni Momota Deborma ang audisi para agi sini kai tonggo general kan dia sino je kuno jaga mano jeng bubudran bagai naga sing thire nai sini next generation ni bagai da mama ni kai thanai ni sing ta ko dia lai tabok bini bagai se ini aja mah dino boseng palon kanyan bagai sengabun bagai tanai buku gerak kaham tong tum lai sengpong ni keting tong boseng suai tong awan bagai Bishiburum no cibri metaini hamari bai kaham kerengki tidul jagai tongma bagai tini kharchi eba cibri metaini o kathar shalo chengkha kupur bai khulum lai jao tishui jao TTA EDC hapangni bakhaktai jot to khajani lukurokno kharchi eba chibri mataini hamjakma te kha kaham ya pharo chini mataini hamari chingmanmang no tongthung